Comme vous avez remarqué le titre, غادي نهضروا على les erreurs les plus embarrassantes اللي نقدروا نطيحوا فيها. Ça veut dire الأخطاء اللي ممكن تسبب لي واحد الإحراج. Et comme vous savez tous, فاش تنكون في واحد لو كادر اللي هو بروفيسيونيل سواء في الخدمة أو لا في القراية، من الأحسن أنني نيفيتي بعض لي تيرم أو لا بعض الأخطاء اللي تقدر تحطني في واحد الموقف اللي ماشي هو هذاك. مي افون قبل ما نبداو في هاد لا ليست هادي بغيت نقول كو بور لي بيرسون اللي عاد بداو كيتعلموا او لا باغيين يتعلموا، خصكم تعرفوا كو الا خطأت راه سي با لا فان دو موند، بالعكس احسن حاجه ممكن توقع لي وانا كنتعلم واحد اللغه جديده هي انني نخطأ فيها، حيت فاش كنخطأ كنعقل وكنتعلم. الوغ دوكو سي تو افي نورمال، وكاملين في الاول ديالنا وقعوا لنا دي تروك اللي هما vraiment embarrassante وعادي، كاين اللي كيضحك كاين اللي كيصحح لك، كاين كل واحد وكومون يل لو برون. المهم هو نتايا او فون دو تو واخا تلقى شي واحد كيضحك عليك او لا كاريمون كيستهزئ بك، ما تديهاش فيه اي تو كونتينيو. كيف ما تنقول ديما الخطأ هو احسن حاجه ممكن توقع لينا الا بغيت نتعلم ونزيد قدام. الوغ هاد لو بوين هذا je pense que c'est clair. Du coup on va commencer. Alors la première erreur اللي غنهضروا عليها هي واحد جوج الكلمات اللي ديما كيتخربقوا للناس، واللي هي tourisme et terrorisme. tourisme et terrorisme. tourisme هي السياحة، terrorisme هو الإرهاب. ce sont deux termes اللي فريمون كنلاحظ بزاف الناس كيتخربقوا لهم. بحال واحد النهار جو مغابيل واحد السيده كانت il était en train de parler de sa famille وقالت mon mari travaille dans le terrorisme. وهي بغات تقول dans le tourisme. Alors ça arrive. هي ce sont plutôt terrorisme c'est un terme à éviter لو كنتم مسافرين ولا راكم في شي طياره ولا شي حاجه parce que ça va vous causer des problèmes. قول لهم راك غادي توريزم، بقيت تنحفظها توريزم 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 توريزم، حفظها الزمر توريزم توريزم توريزم، الزمر سهله توريزم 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 توريزم. مشيت بحال هكا مازال ما حفظتهاش مزيان توريزم توريزم توريزم، وانا نمشي عند الديواني قال لي علاش جيتي هنا؟ قلت ليه تيروريزم. On va passer à la deuxième واللي هي génial مع génital. génial هو شي واحد اللي دار مثلا الا قلت لك tu es génial يعني راك درتي واحد الحاجه اللي واعره او انت شي انسان اللي هو واعر. génital هو الجهاز التناسلي. alors ce sont deux trucs اللي هما مختلفين تماما et pas mal de fois لاحظت que الناس كيتخربقوا لهم، فعوض ما يقول tu es génial تيقول tu es génital. alors il faut faire attention, génial c'est différent de génital. Alors on passe à la troisième où il y a ma bien baisser et baiser. baisser et baiser. baisser مثلا نقدر نقول لك s'il vous plaît est-ce que vous pouvez baisser le son، معناتها غادي تنقص من الصوت، هذه هي baisser. ولكن إلا قلنا baiser c'est de faire، هي l'effet انك tu embrasses quelqu'un، tu fais un bisou لواحد الشخص مزيان. alors فين تيوقع الغلط مثلا pour des personnes اللي عاد بداو كيتعلموا او لا parfois تيكون غير un problème في البرونونسياسيون، فعاود ما يقول بيسي تيقول بيزي وتيعطي واحد لو سونس اللي هو complètement différent. مثلا شي واحد يقول il faut baisser ce truc وشي واحد غيجاوبو يقول له je le baise pour toi. ça sera c'est horrible en français, c'est terrible, c'est grave. alors du coup il faut éviter بحال هاد les fautes بحال هكا. كاين عاوتاني واحد لو تيرم اللي actuellement اللي شويش منتشر في la nouvelle génération اللي هو je te baise. je te baise normalement c'est une insulte، يعني بحال كتسب هذاك الانسان اللي تقول له جو تو بيز. مي اكطوالمون لا نوفيل جينيراسيون ولاو كياخذوها زعما بالضحك تيهضروا بها عادي. الوغ دون في لو كادر بروفيسيونيل مثلا كنتي في اون كومباني tu travailles avec des français، هما ديما ils terminent la conversation ديالهم la plupart du temps ب allez je t'embrasse ou là je te fais la bise. انت tu peux pas le répondre وتقول له je te baise، ça sera une catastrophe, c'est horrible. pas du tout. خصك ديما ديك جو تو بيس خصك تعرف كو سي اون انسولت حتى تعطي واحد ليدي على واحد لاكت اللي هو سيكسويل. du coup ça sera mieux de dire je t'embrasse ou là je te fais un bisou ou là je te fais la bise, ce que tu veux, ce qui t'arrange, ce qui te plaît. ok. alors on passe à la quatrième où les غنشوفوا فيها en fait des problèmes ديال prononciation. مثلا إلا خربقنا ما بين U
la lettre U ou OU. إلا خربقنا ما بين هاد الجوج هادو يعني ما نطقناهمش كوريكتومون. مثلا نقدر نقول فاوت ما نقول j'ai mal au cou au cou. لو كو هو العنق. شي واحد اللي غيخربق ما بين او و او يقدر يقول j'ai mal au cul. ايوا au cul c'est les fesses. alors du coup غادي نفهموا شي حاجه وحده اخرى اللي هي كومبليتمون ديفيرونت على شنو تقول نتايا. كاين عاوتاني اللي فعاوت ما يقول ميرسي بوكو تتخرج له ميرسي بوكو. عاوتاني سي اوريبل. مثلا votre fille est la plus belle فعاوت ما يقول plus غادي يقول la poubelle. la poubelle هي فين كنلوحو لي ديشي، هي فين كنلوحو الزبل، هي la poubelle. Alors, il faut faire attention à la prononciation. هنا عطيت غير un exemple ما بين U et OU. U et OU. Il y a une grande différence. يعني لاحظتوا إلا بدلت غير une voyelle كتبدل حتى le sens ديال الكلام. On passe à la 5e. Et هادي كانت وقعت لي في واحد l'entretien. قلت للسيد vas-y présentez-vous. والناس نورمالمون تيقولوا جو مي بريزونت اولا كيبداو ديريكتومون ما تيقولوا حتى شي حاجه الوغ كو هو قال لي بونجور جو مانترودوي. انترودوير ولا انترودوير في الفرنسيه المعنى ديالها هي كتدخل شي حاجه في واحد الحاجه ما عندهاش واحد لو سونس مع لا بريزونطاسيون ولا بريزونتيفو ولا تبريزونتي شي حاجه ما عندهاش كاع ما كايناش اون ليزون انتر لي دو. هو جو سي با شكون اللي قالها له جو سي با منين جاتو ليدي باش انه يقول جو m'introduis. Et effectivement, il n'a pas réussi son entretien. Alors du coup, il faut faire attention. Et puisque la 5e هضرنا على l'entretien, en cas où كان شي واحد فيكم il est intéressé les questions اللي تتحطوا en général في les entretiens, comment gérer l'entretien وكيفاش تعاملوا في l'entretien وكيفاش تهضر في l'entretien واخا تكون عندك واحد اللغة اللي هي بسيطة بزاف يعني ما تكونش tu maîtrises à 1000% هذيك la langue اللي غدوز بها l'entretien. je peux vous donner des conseils يعني c'est mon domaine, il y a pas de souci. Laissez-moi ça dans les commentaires et si je trouve qu'il y a plusieurs commentaires اللي تيهضروا على نفس الحاجة je vais faire chez vidéo على l'entretien, comment le passer et ainsi de suite. Ok. Alors on va revenir à nos moutons, on va dire la 6e, excité. Je suis excitée. Alors je suis excitée pour tel événement. Ou là je suis excitée pour voir ça ou là pour faire ça. Normalement هي صحيحة à 100%, mais pour les gens اللي عندهم des idées اللي هما mal placées كيفهموها في le sens sexuel ديالها. donc فاش نكون في واحد لو كادر اللي هو بروفيسيونيل اولا مع ناس اللي ما نكونش مداصره معاهم ça sera mieux انني éviter اولا انني ما نستعملش هاد لي termes بحال هكا ونقدر نعوضها بدوطخ termes بحال مثلا ça me tarde de faire ça ولا d'aller نشوف كذا ولا اولا نقدر نقول je suis impatiente de réaliser telle chose ou de voir telle chose. Alors c'est la même chose. هذا هو le sens ديالها غير هما كيف ما قلت كاين des personnes اللي عندهم des idées mal placées كيفهموها في واحد le sens qui est complètement différent. Alors في واحد le cadre professionnel ça sera mieux d'éviter هذا le terme هذا ديال je suis excitée tout simplement. Alors on passe à la suivante واللي هي مثلا alors كاين ناس مثلا الا سولت شي وحده وقلت لها est-ce que tu vas bien كاين اللي كيجاوب تيقول لك je suis bonne ou là elle est bonne et ça c'est complètement faux. alors quand on dit je suis bonne ou là elle est bonne تقدر تفهم في le sens ديال مثلا elle est attirante, elle est sexy, elle est فهمتي il y a toujours داك le sens اللي هو mal placé. alors du coup pour éviter هذا le problème مثلا الا كنت كنهضر على شي وحده اللي هي الغائب مثلا فعاوت ما نقول elle est bonne je vais dire elle est douée ولا elle est forte. et quand je parle de moi bah tout simplement مثلا شي واحد يقول لي واش tu vas bien غنقول له oui je vais bien ما كنقولوش oui je suis bonne. je suis bonne فاش كنسمعها كنطفى انا je suis bonne ça n'a pas de sens. alors c'est à éviter. c'est bon. alors on passe à la 8e où il y a jouir. alors jouir
إلا قلبتو عليها في dictionnaire غادي تلقاو عندها plusieurs sens. كاين لو sens ديال s'amuser ولا passer un bon moment, وكاين عندها لو sens اللي هو on peut dire mal placé واللي هو c'est avoir un plaisir اللي هو sexuel. Alors du coup مثلا ما غاديش نقول احنا غاديين مثلا pour fêter واحد l'événement, ما غاديش نقول on va bien jouir, non, غادي نقول on va bien s'amuser. C'est terrible de dire on va bien jouir. Vraiment, ça تعطي واحد le sens اللي هو complètement mal placé. Alors ça sera mieux de dire les mots comme il le faut باش يعطينا le bon sens. Alors au lieu de dire jouir, il faut dire s'amuser ou là passer un bon moment. Tout simplement. Et la suivante, il y a je suis retardée. Et هذه هي déjà سمعتها pas mal de fois. Et retardée, le معنى ديالها هما الناس اللي تيكون عندهم واحد l'handicap mental. Alors du coup راه ça se dit pas شي واحد يجي en retard هو راه بغى يقول غير انه تعطل جا en retard تيقول لك je suis retardée. C'est pas acceptable, ça se dit pas. يعني هاد le terme هذا il faut pas l'utiliser حيت ديما الواحد اللي كيسمعو وتيسمعك قلتيه تياخدها بواحد المنظور اللي هو خايب. On dit jamais je suis retardée, تنقولو je suis en retard, وصلت en retard. C'est bon, mais retardé راه معناتها ولا tu désignes que tu as un handicap mental. Et ça se dit pas, tout simplement. Et on arrive à la dernière ou la 10e اللي هي كاين مثلا au lieu de dire j'ai chaud, qu'il t'égoule je suis chaud ou là je suis chaude. Alors toujours pour les personnes qui ont des idées mal placées, je suis chaud ou là je suis chaude, on dit jamais ça, on dit j'ai chaud, tout simplement. C'est simple, c'est basique. J'ai chaud, tout simplement. Ok, voilà. Comme ça on touche à la fin de la liste. Voilà, c'était les 10 erreurs vraiment les plus embarrassantes اللي تقدر توقع لكم في الخدمة ديالكم ou في les études ديالكم. Ce sont des termes à éviter. Et puis voilà, j'attends vos commentaires, laissez-moi vos avis par rapport à ce que je fais, et aussi n'oubliez pas de me laisser des commentaires concernant la vidéo pour préparer un entretien. Si vous voulez, on peut faire plusieurs vidéos à le sujet. Sinon, n'oubliez pas des j'aime, si vous n'êtes pas abonné, abonnez-vous. ما تنساوش فعلوا الجرس باش يبقى يوصل لكم les vidéos اللي كنحط. Et sinon نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.